Welcome to your IsiXhosa Lessons with Kolping Mbumba. What's up, everybody? Welcome back to your IsiXhosa Lessons. Today's word is u2020. U2020. Now, u2020 Loluxanduva lonyaka siluthweleyo betnana. Yikons enyathelwe Gamputsi, Ziziqhamo zomthi wase Gwadane, Ubuphixilili, obuxhafu-xhafu, inzikinzane, endindisholo, engathomalaliyo tu. Lo unyaka ngamahlwili, angqimbilili, ajinga esilondeni, esivuzisa ububofu, obuxhafu-xhafu. 2020 thunyelo ndini lonyaka, Gqwirha ndini elintwela imini nobusuku. Sivubeko ndini sonyaka esinuka ingathi intsongo yedyadya lagatyane, zithende zikanyoko. That's your IsiXhosa lesson for today. 2020 gololo khokho bakho.